Bu fakt, ani Allah verdi adama istedik serbestliini, apaçık görüner Edem başçasında, Evayı denemäk istoriyasında. Allah tutmadı onu elindän, nicä biz yapaceydık kendi uşaklarımıza. Olmaz, demedim mi sana, ani bu meyvaları olmaz imää? O hatır güder adamın istediinä, bilip ama, ne paaya çıkêr ona bu serbestlik. Allah, metinnenmiş olsun bizim Saabi İisus Hristozun Bobası, ani göklerdä bereketledi bizi Hristozda her türlü can bereketlerinnän. Zerä O bizi seçti Hristozda dünneyin kurtulmasından öncä, ki biz Onun önündä sevgidä ayoz hem kusursuz olalım. Efeslilerä, 1-ci baş, 3-cü hem 4-cü sıra. Dünneyin kurulmasından öncä Allahın sonsuz Oolu bilärdi, ani tükürülmüş, düülmüş hem aşaalanmış stavroza gerilecek, ödeyip bizim serbestliimizin paasını.